Ngapain sih ini disuruh kemari? Gue juga bingung, Lis. Si Ali ngundang gue suruh main wayang-wayangan, dia dalangnya. Gue tukang trompet. Lalu sinden. Lu nyanyi ntar wayang mana ntar gue nyautin atau tete. Ya, itu aja kita mah anggap keluarga PA, ya. Lah, kita jadi kayak orang PA begini sih, Bah. Biar kita ikutin si Ali itu kita belajar PA sama dia. Ayo lu nyanyi, nyanyi. Udah. Nyanyi lu. Iya, dah. Nyanyi itu coba lu. Wayang, wayang Tete. Mana? Kata itu wayang nih, depan tuh. Ya, jadi PA dah. Biarin, jangan si PA, si Ali doangan. Pokoknya kita belajar PA sama dia. Iya dah, iya dah. Udah lu nyinden, gua trompet. Iya dah ya. Li, lu biar sereman dalangnya. Muka oh, kayak badut mau kawin. Ayo biarin. Wayang. Atau tete. Itu ngapa jadi tete sih, Bah? Salah mencet lubang. Ah, Ke depan. ilah. Terus Wayang tete tete. Mana? Bam, bam. Gebuk. Bam, bam. Tete tete. Set dah, orang semanggah pisan tabuhan jadi blaem blaem. Yang beneran lah. Oh, berisik banget sih, Bapak. Mais, trompet aja. Nyanyi. Lah gue bingung. Tata tetet, tata tetet. Eh, Lis, mendingan nyanyi ulang tahun. Nah, cocok itu, Bah. Ayo, Ya, Bah. ayo. Ah. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat pendek umur kita akan doakan. Panjang umur. Panjang. Ah, lu ngomel bae ah. Udah gua dibayar kagak sama lu ah. Lu. Ora semenggal lu. Ah, pada PA yang ada Gi. Yang ada PA, gua PA, lu PA. Lu ikuti gua PA, parah lu.